Y gidilgwch gan A.D. Huson. Daeth gysgotsedyn dros y gwain, chri a cheffro lleroedd gerdd. A chwiban gwyllt a derin di a thredar ofnis llinos werdd. Ac iwch fe mhen ddwy adain hir, yn hongian yn yr awyr glir. Fesafau'r perthi ar ddi hyn, a chlywyd sŵn ffwdanis li yn ffoi am noddfa ti ar llwyn mewn arswydd rhag y gwyliwr di. A gyntai fri yn de o'r wai, a chysgod angau dros y gai. A mi na yno'n syllu yn syn ar amrant, yr adynydd hir trid anfen rhem mewn flaen llym saith, a honno yn disgyn ar y dir. Ac yna un a'i gwych yn groch, yng nghrafang ddir y cydyll goch.